Mselxir fell-awen ɣer isallen n tmaziɣt n wass-a. Mreḥba yes-wen. F umezwaru ibedd ass-a uselway n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, f umlaqi useqqamu n ineɣlafen, mani gin leɛḍawat n lḥukumt n Aḥmed Uyeḥya, d teṣwirt id uselway n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa. U zdat n umlaqi useqqamu n ineɣlafen u zdat n lmejlis yella tmug teṣwirt n uselway n tmurt, mamek nniɣ, yella dis usenɛet n mennawt n tmusal i ttusersen deg ubrid n lexdam-is, lexṣuṣ ma tayqnen ɣer tewriqt n lxedmet n lḥukumt n Aḥmed Uyeḥya. Lmuxeṭṭeṭ nniɣ abrid-a yellan ad ittwafser f nnwab useqqamu n ugdud aɣelnaw deg uneggaru n ssmant ad d-igguren i uẓray n tutlayt fell-as, wer n usenyi useqqamu ineɣlafen ad yili deg ubrid n uḍfar uṭebbeq n wahil uselway n tmurt ibedden f nnamudej atrar n usnerni yellan ittusenya fell-as. D tewriqt n ubrid usegder ad wernay n ṣṣward. Abrid-a yellan yessenɛat lxedmet n lḥukumt, yusi-d deg wammas n umesqeddi n tsertit d tdamsa u yexs ad yaweḍ ɣer usersi n ddimuqraṭiyet d uḥaḍi f matta d-ittwawin yudan. Ihenna uselway n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa lmalik n tmurt n Swaziland, Swati Mswati ad iniɣ wis tlata di lfurs n usmekti n tmurt-nnes s uɛeddi n 49 iseggasen n ufestqelli-nnes. Man yutla-yas f lxedmet f lǧalt usegder n lemɛalqat n tawmat d umɛawen iqqnen timura hisnin d ukemmel n lexdam yessuren illan deg ubrid n tiddukla n Tefriqt f lǧalt usersi n lehna d laman d usnerni di tmura-nneɣ. D imumtel uselway n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ad icarek uneɣlaf n lumur n berra Ɛebdelqader Msahel deg umlaqi yeqqnen ɣer usegder n wahil aɣelnaw n usnerni 2017-2022 n tmurt n Tcad, illan ad immug ussan n 7 d 8 seg uraya di Baris, seddu n temḍebbret uselway atcadi Idris Déby Itno. Amlaqi-a ad yili f lǧalt n umɛawen jar n icriken n luqaḍya yetturajan n tmurt n Tcad f imecraɛ yettusersen n ubrid n usnerni yerni ɣer-s asegder n ttawil ad isɛerrmen di hdamsa taɣelnawt n tmurt n Tcad d uɛawen-nnes deg usili n mennawt n tɣemmar ad islalen imukan n lxedmet ad isbedden tirsal n usnerni. U di temsalt n welmad yella s ttiɛad u wellin kter n 9 n imelyan n iqeddacen ɣer iɣerbazen di tmurt-nneɣ deg useggas atrar 2017-2018. Taneɣlaft uɣiray Nuriya Ben Ɣebri tehbedd ass-a f ubday aresmi di tmeɣra yemmugen deg umlum n yiɣerbazen atrar Ccix Buɛmama di lbaladiyt n Ḥasi Ben Ɛebdellah di Wergla, illan yella udeccen-nnes di lfurzt-aya, mani yella dders amezwaru f yudan d ugama. U di lfurzt-aya hanya yella hanya tneɣlaft uselmed ɣer ubḍay n iɣafraq n lminḥet uɣerbaz di lweqt-nnes as-ittusersen. Mani twekked belli aseggas ad yili usiɣ i umestehmi d ameqqran uɣir n temḍebbert nniɣ tanemhalt n lxedmet uselmed, usidin alay n yudan ukkel ad iqumen ad ɛawnen deg usili n welmad di tmurt-nneɣ deg ubrid ukemmel n tikli n umesqeddi yellan twabda dis seg useggas n 2003. أتشرف بافتتاح الموسم الدراسي 2017-2018. Ɣer-i ccerf la reẓmeɣ aseggas n leqrayt 2017-2018, sya si lwilayt n Wergla. Lwilayt-aya yellan ɣer-s amezruy d ameqqran, u ɛziz f ulawen-nneɣ. Aseggas-aya, anecni nettṛaja ad yili yefleḥ s rrbeḥ, ncallah, f yudan ukkel-a, mani iga afus deg ufus, u yexs ad nuc lqimet n ṣṣeḥ i uḥric-aya. Mani kullec ixeddem di uɣir-aya, yexs ad yuc matta ɣer-s, Waya i lfayt n usqeddi d uṣegder n leblan ay llan ilaɣa ɣer-s aselway n tegduda, Mass Ɛebdelɛziz Butefliqa. Ben Ɣebrit twekked Hanya belli yelzem uẓray di tewriqt n lbidaɣujya dinni ɣad iguren id n tikli n tlalit tehẓer tmurt-nneɣ. احنا عارفين بلي كاين حركة تاع السكان، كاين Necnin ɣer-neɣ lexber belli yudan luqaɛ rrmen mani rnin kter, u bac ad nraɛa ɣer lḥalt-aya, tqum ɣa kem-iniɣ belli nqum ad nessexdem alli-nneɣ, u ad nessers tiɣawsiwin kulla ay llan yetteḥwaǧ ɣer-s neḥric-aya d leblan n uɣerbaz. U netqedda nnig ma xir. Nɛemmi-h netqedda nnig ma xir. U deg uɣerbaz n Ddrari ur iẓerran cenni iderɣalen di Lɛacur d ulmas ukewwen imuḍan n walli di Lbyar di Lezzayer. Bedd tneɣlaft n ttaḍamun aɣelnaw d tawya n tmusa n tmeṭṭut Ɣaniya Idalya, id lwali n Lezzayer Ɛebdelqader Zux f leḥwal n wadaf ɣer iɣerbazen ɣer umuraya. Di lweqt mani takebbanit-aya, attayen xsent ad taweḍ ɣer usniju n kter n 26 000 inelmaden aseggas-a waya s lḥerj d atrar. احنا نسعى دائما كما شفتوا في مركز Necnin ntemlal amek heẓrim f umezwaru, nutlay f lmidyatek, nutlay f usidef n tiknulujiyat titrarin, i lfayt lemsaɣer imeẓyan. Laxaṭer lemsaɣer-aya yexs ad tkeffel issen, u ad nbedd issen am nehnin am lemsaɣer yiḍ. Izerfan n tegdut, hna din ččaten f ljalt n tɣawsa-ya. Wa necnin yeɛjaban ɣer lḥal qadda, si lexdamin terbaɛin. Adaf n 2016-2017, nsejjel deg-s 22 245 inelmaden d imtkewnen di tkubbanin n uḥric-aya. Wa necnin aseggas-aya ntemmel bac ad nerni wis n inelmaden ɣer 26 000. 26 000 متمدرس. Dima deg uḥric n ulmad, ẓrint lwilayat kul n tmurt-nneɣ adaf n iqeddacen ɣer iɣerbazen di lǧew yeḥla, amek asen-yettusers ɣer imḍebbren inijiyen, u yella lferḥ d ameqqran ɣer inelmaden deg yiswiren yemxalafen, amek illa Hanya usiɣi n mennawt n tkebbanin n uselmed, wa d-iwellan f iqeddacen s waggeḥlan heqqar ẓerf ahzil. Deg wammas n leḥwal qeddent hna din inelmaden yemxalafen seg ɣiren akk llan tmurt-nneɣ, wellan ass-a ɣer iɣerbazen-nsen, yexs di Beccar, niɣ Leɣwaṭ, niɣ Nnɛama akk Ladrar. راني فرحانة بزاف، كي تلاقيت بصحاباتي و ça fait longtemps ما شفتهوش، توحشناه، ومؤسسة شابة تبارك الله. U di lwilayt n Qsenṭina, hna din ad ilin 215 000 n inelmaden, udfen ass-a ɣer 390 n iɣerbazen d itraren n uselmed, mani llan ttawilat akk la wejden amek ixs lḥal. بما أنني انتقلت إلى الثانوية، أنا تلميذ جديد فيها. نتمنى النجاح والتوفيق الكامل اللي ينجحوا، والمزيد من الإرادة لإكمال الموسم الدراسي والتفوق. متحمسة، وإن شاء الله يكون موسم مليء بالنجاحات، وإن شاء الله نحققوا مستقبل زاهر. U ma yella lwilayt n Adrar, ttidin heffreq seg uɣir-nnes zzmamat n leqrayt, inelmaden yettidin deg iɣerbazen akk la yemxalafen. كان المدارس تضنين وججنين، وججنا تفولارا، وانا ميريان الكاري لا، ميريان وري اللي ما كنا. لا، لاباس كي حلت، الحمد لله يا ربي، وهاظني هنان. Nettat d lferḥ tehban-d f udmawen n inelmaden n lwilayt n Wehran, ay llan ḍiqen f iɣerbazen-nsen, mani nefḥen bac ad qran mliḥ, wa d-awin nnatayej qeḍrent bac ad sferḥen lwaldin-nsen. دخلنا lycée جديد، غاية هنايا. أنا فرحانة بزاف، دخلنا نقرو، وإن شاء الله نزيرو رواحنا ونجيبو غاية. يعني استقبلناهم، درنا الدرس الافتتاحي معهم، كان موضوع على المواطنة البيئية. يعني الحمد لله، إن شاء الله تفوت هذه السنة، يعني سنة تكون مباركة. Aseggas atrar n ulmad di lwilayt n Ilizi yeẓra-d ccen n iɣerẓam imukan d itrar n uselmed, rni ɣer-s imukan usečči, yeqqar Brahim Belxir. Ayukin snat mrwen njim d snat maḍn n almad ayen hlan tufat n hlwaɣ yan deggan win taɣrid ɣ lwilaya n Ilizi. Ideg warija ahal wayzaren asaɣrif wal tigẓa n deggan widalatnin dɣ lwilaya n Ilizi. راني فرحانة على خاطرش عطاوني هادو الأدوات، الكرطابل، الأدوات المدرسية والكتوبة. راني فرحانة، إن شاء الله قاع يدو كيما أنا ديت. عدنا إلى المدرسة، عدنا إلى المدرسة، نتمنى كل نجاح لكل التلاميذ. وإن شاء الله ننجحوا ونجيبوا معدلات كبار. كانت الأجواء حميمية بين التلاميذ وبين الأولياء وبين طاقم المؤسسة والإدارة التربوية جميعا. Awaɣ akd deg wadija tirit n deg yinayan n taɣri ḥda aɣrem wan ɛin lkurs, harat wejrazan hullan yimazzaɣen n waɣ aɣrem. كان Lmadaris tiḍnin ur ǧǧiǧnin, ur ǧǧiǧnit fula arraw, imir yan lkar illa, imir yan war illi, ma kayn la. Ḥlu labas ki ḥal, lḥemdullah ya Rebbi, u haẓen ihnan. الأغلبية الساحقة تاع الأساتذة التحقوا بالمؤسسة تاعهم. إذن ظروف دخول المدرسة عادية جدا في كل بلديات الولاية، وين كاين تعليمات صارمة للمتابعة اليومية للدخول المدرسي. Idis n taẓunt n tlilt tfult tleqqiwin, ija daɣ tirit n hendeg wanta tatidat n almaden dɣ irit tsemmetti n lxal wanta ɣer dɣ lwilaya tanaliẓi. Dima deg uɣir anda n tmurt-nneɣ, atayen tnemhalt n ṭṭerbiya n lwilayt n Tamerrast thewwi-d 28 n iselmaden d itraren si mennawt n tɣemmar n tmurt-nneɣ, waya f lǧalt n meṭṭaf imukan iferɣen s lexṣuṣ i tɣemmart n Lersam di Tinzawatin. Imḍebbren n uɣir-aya ssijden leḥwal iḥlan kul iselmaden f ddem tusili n uswir n leqrayt deg uɣir-aya, yeqqar Zahir Baṭac. Tarbaɛt n 28 n yinelmaden i d-yerzan si lwilayat yemxalafen n tmurt, rzan-d ar Tamnaṛṣet, wabrid-nsen ar tama n Timẓawaṭin, i wakken ad sseɣren arrac n tama-ya, imi Timẓawaṭin tesɛa aɣbel lixṣaṣ n yiselmaden. ننطلق بالقافلة إلى تينزواطين لأول مرة. هي رسالة رانا نقدموها ونقدموا الإضافة إن شاء الله. Je vais enseigner au niveau de CEM. Espérons, إن شاء الله, que ça va bien passer, إن شاء الله. Arrac-nni ḥwaǧen ad ɣren daɣen. Donc, il faut, on va, bien sûr, ad nexdem lwajeb-nneɣ pour ad ɣren aussi. أدوا الرسالة للأطفال، نقروهم، وإن شاء الله نلقاو ظروف ملائمة. Ttwaheggan iselmaden-a i wakken ad xedmen di tegnatin yelhan, u imḍebbren n tama-ya si tama-nsen weɛden iselmaden-a i wakken ad frun iɣeblan izemren ad magren sya ar zdat. وعدتهم يكون فيه مرافقة إن شاء الله، وتكون فيه زيارة، وحددنا حتى طريقة التعامل مع هذه الفئة. احنا مأمنين باللي التواصل أمر مهم جدا، وحرصنا راح يزيد يدعم ويزيدهم قوة إن شاء الله، باه يكونوا أكثر عطاء للتكفل بالأبناء على مستوى المنطقة الحدودية تينزواتين. Lixṣaṣ n iselmaden di Timẓawaṭin d tamiwin i d-yezgan di tlisa n tmurt, d aɣbel ɣef i txeddem ddula ad temḥut, wanect-a i wakken ad tessali aswir n leqraya di tamiwin-a. U di Wehran hemmug lxedmet tameqqrant f lǧalt n umesqeddi n iman n ddrari imeẓyan s lexṣuṣ iqeddacen ad yadfen iɣerbazen i tikkelt tamezwarut, waya si lqima tameqqrant illan i tirarit usijed n ddrari-aya ukemmel useggas di ḍḍuruf ḥlant. Amek utlayen imtxeṣṣen belli yelzem uɛawen unelmad deg uɣir n iman, qqar Zahra Buɛebdellah. D lawan n uwelli ɣer iɣerbazen. Aseqsi f lḥalt n tnefsit n iqeddacen d iselmaden aɣ yessebdan aseggas-nsen ajdid. أنا فوت les vacances تاوعي ملاح، فوتهم بالصحة والهنا. غادي نعاود ندخل نقرا، وندخل نقرا غاية إن شاء الله. فوت sixième. كملنا مع العطلة ودرك رانا فرحانين باش ندخلوا نقراو. رانا نشرو في الأدوات، المآزر، المحافظ، ومستعدين لكي نثابر. إن شاء الله احنا مستعدين ليه نفسيا وماديا بعد عطلة. Hančnaya newjed di tma n tnefsit d ttawilat ilezmen, sdeffir neqli n wussan n rraḥet, yella di sukku n iselmaden hanya u hammin newjed i usniju n iqeddacen. نتمنى باش الظروف تكون ملائمة. Ssarameɣ ad ilint leḥwal ḥlant, u ad ilint ttawilat u isawin lxedmet-a yuɛren, aglan nettawat am kul aseggas. Tay tmuɣli n iṭbiben n tnefsit di lḥalt n yayɣ ad wellan ɣer lxedmet. التحضير النفسي هو بالذات Aheyyi n lḥalt n tnefsit netta muful iteqqnen jar lemwali d tarwa-nsen d dderriyat d lemwali-nsen haniya, akked jar n iselmaden d iqeddacen. Tabrat-inu nettat ad ilin udan dima ttcaxen u ɣer-s lɛalaqt id mbeɛḍasen. Wa nesɣed xir la i tarwa-nneɣ. Wa aselmad haniya yelzem a ɣer-s nesɣed, wa nefhem akken netta. A besoin aussi d'être écouté, d'être compris. Aheyyi n ttawilat ilezmen d lxedmet i yeḍran s ɣer iqeddacen, ila d-yawi lfayt i turuzin seg useqri. U bac ad yili wadaf ɣer iɣerbazen di lḥalt n lehna, tessers temḍebbert tanijit iɣallen n laman 80 000 n ibulisiyen deg ubrid n laman i ttusersen di lḥalt-aya am ulmad di tmurt-nneɣ, u deg tbeddan f uṣegder n ttawil uḥaḍi d laman n iqeddacen, teqqar Zahra Buɛebdellah. Lferḥet tameqqrant ha-tt-ayen tban-d f udmawen n yaglan ulan ɣer iɣerbazen-nsen, waya di leḥwal yeḥlant s lexṣuṣ id n usegder n isurifen n laman i uɛus n iqeddacen di tmura tiberraniyin aglan samant iɣerbazen-nsen. عبد الرحمن. سنة أولى. خاطش أنا نحب نروح القراية، توحشتها. وجدتهم bien. وبعد حطيتهم باش غدوة، باش اليوم نلبسهم. توحشت صحاباتي، توحشت نقرا. فرحانة، ناضت الصباح بكري، شربت قهوتها، فرحانة بالدخول المدرسي. بالتوفيق والنجاح كاع التلاميذ والأساتذة، ربي يقدرهم. Terbaɛt n laman n lwilayat n Lezzayer ha-tt-ayen tessers 6000 seg iɣallen n laman-nnes si lerhat n legrada d tmussni i uḍman n lɛessat n laman iqedden. لاحظت أنه بالنسبة لليوم الأول سارت الأمور في أحسن ظروف والحمد لله، سواء من ناحية تاع Ha kunwi teẓrim deg wass amezwaru, irint leḥwal di lehna, di tma n tikli, ur nǧerri ca ẓẓyar deg-s, ɣen deg wadaf n iqeddacen, nbedd f lɛessat-nsen s usemneɛ n iberraniyen f iɣerbazen, akked ikumersiyen ad ssersen zahd n iɣerbazen-ay, i umneɛ n lacan ikrusna ad ilin zahd n iɣerbazen, u tella ccixt n dima ǧar n iɣallen n laman d imḍebbren n iɣerbazen n tmwa ixeddmen di s iɣallen n laman-nneɣ. مدراء ولا مديرين المؤسسات التربوية المتواجدين عندهم في القطاع. Wa teqqim timḍebbert n laman n lwilayat n Lezzayer tbedd s legdar g iṭ n wass i usawi n lxedma s ttawilat ilezmen di ddrat n uɛus f laman n wudan, waya f tzirt n useggas n lxedmet-nnes. Ama wa tutlay tedwilt n nniqac meftuḥ f temsalt n wadaf ɣer iɣerbazen d utrar n lbidaɣujya d ukuwen rni ɣer s ibriden itraren iqqen ɣer usexdem nniɣ ttewḍif d utkeffel s ubrid amihan ixeddamen n tterbiya, waya s leḥḍur n imamutlen f tneɣlaft n tterbiya aɣelnaw d icriken n tmetti. Tadwilt-a ad teẓrem iḍ-a war n umeɣmis n 8 id n tesɛift-nneɣ Fuziya Busbak. Di lmewḍuɛ yict ad icarek ass-a d wadečča imḍebbren n ijiɣal n laman n liwa Ɛebdelɣani Hamel, aselway n l'alya mi qqaren l'Afripol, di temdint n Lahay n tmurt n Hulanda, di lexdam imlaqi wis sen Urumad, mkan ad iniɣ ccurṭa yeqqnen ɣer umecruɛ n umɛawen n iɣallen n laman jar n tiddukla n Lurup d tmura hicrikin seg uɣir anda n lebḥer amellal alemmas. U yetturaja ad yefser uselway n l'alya n tiddukla n Tefriqt amɛawen deg uɣir iɣallen n laman Afripol s uwellay-nnes d aniji ummudem-aya amek ad yili wadečča d umɛawen n laman jar n ttawilat n tikli n lqanun n tmura n tiddukla n Lurup, tiddukla n tmura uɣir anda n lebḥer amellal alemmas, di mennawt n tɣemmar s leḥḍur, s lexṣuṣ abeddi deg wudem n iremmaɣen n lejrimt ineḍmen iɛeddan lersam. Teẓra lwilayt n Ɛennaba aneggaru n ɣect iɛeddan akrus d ameqqran deg waman n tsessi, waya si ssebbet n tedrusit n waman n lbaraj n Ccafya di lwilayt n Ṭṭaref, yellan s ssensis yudan ittilin di Ɛennaba. U f lǧalt usedres seg wakrus-a yella usersi n lxaliyt unezgum-aya d lmuxeṭṭeṭ izerben usijed n waman n tsessi yudan, qqar Samaḥ Ḥeddad. Akrus n waman ay yellan utlayen fell-as yudan lmerta ihemma ɛla xaṭer n tɣawsa yellan teṭṭurr ihna. السيترنا ولاو يشريو فيها ب400 ألف، ناس الضواو ولاو يشريو في السيترنا ب400 ألف تاع الماء، خلاها ربي معنا. أنا مخلينها على ربي كما يقولوا، والتيو تكسر والبراج نشف. عاقبنا عيد ميزيريا حمراء، ما كاين لا ماء، ما كاين حتى شيء، لا تريسيتي لا ماء. دركا باليوم normalement سمانتين ما جاتناش العين. U si teɣmert tiṭ tella timḍebbert yellan teṭṭef aman, tuɛad akrus-a ihemma ɣer ugelmam n Ccafya di lwilayt n Ṭṭarf, ay yellan yedres deg-s aman, u hat tiya ttawil d lḥerj bac ad tbedd deg wudem n ukrus-a ihemma, wa yemta yenna-d umḍebber-nsen. إعداد برنامج توزيع بعد العيد اللي يتراوح ما بين يوم، نهار في 3 أيام إلى يوم في 4 أيام، مع تحسين فترات التوزيع، وتسجيل النقاط السوداء للاستعانة بالصهاريج. Si lǧiht-nnes, yenna-d lwali n lwilayt n Ɛennaba, mani iga tarbaɛt aglan ba tbeddid n ukrus ihemma u tugir igarra-nnes u iṭemmen yudan belli yella u iga xir n liǧraat. لتأهيل حقول آبار بوثلجة. ثانيا، إنجاز ازدواجية القناة ماكسة حنيشات على مسافة 22 كيلومتر. إعادة تأهيل محطتي ماكسة وشعيبة، كذلك إنجاز تنقيبات أكثر من 15 على مستوى ولاية عنابة. Llan xirla n yudan ay llan tteqsan ma ɣer ur xemmimen ca ad yin imukan n usizdi n waman n lebḥer bac ad neqsen seg ukrus-a ihemma n waman. صافي ما تاع البحر. الشعب الجزائري كله يكونسومي سعيدة. وهذاك باش يغسلوا برك، يسيقوا، يغسلوا، يقشفوا. كيما وهران. وهران، سكيكدة، ساير. ما عندهمش يا أخي مشكل. ساهل المشكل وساهل. قلنا بلي كان فيه تسجيل، كان فيه اقتراح من طرف مديرية الموارد المائية لتسجيل محطة تحلية مياه البحر، ولكن لحد الآن يعني n'a pas vu le jour. Umǧal d uṭinc deg ukrus n tadrusit n waman, lazem f ddult ad tixir lan dirasat, mǧal ad tḥaḍa f yudan u ad tweffer aman, ɛla xaṭer aman hni d tameddurt. Ibedd ass-a uneɣlaf n lmaliya Ɛebderreḥman Rawya d uneɣlaf n lxedmet d ḍḍaman n tmetti Murad Zemmali f lxedmet usniyen n tewriqt n umsaham jar lwakalt taɣelnawt uɛawen n lxedmet n leɣruz d ṣṣenduq aɣelnaw uɛawen n leɣruz d lbankat yetɛawanen deg umecraɛ n tkebbaniyin timeẓyanin d tlemmasin. Amsefham-aya yella f lǧal n tmekkas n leɣramat n uwexxer n imuqawlen yestfaden seg umerwas zdat n yebrir 2011, id uɛawed n lǧedwala n lekridi wa d ilaymen tikebbaniyin ukk ur iqumenc f uɛay umerwas n beṣṣeḥ yuma ad kemmlent lexdami-nsent n tdamsa. هذه الاتفاقية هذه ستسمح لمسح الأعباء المالية المترتبة من تراكم، يعني، هذه الديون، وستسمح أيضا من إعادة هيكلة هذه الديون مع اتفاق بين البنوك وأصحاب الوكالات. سيسمح هذا، يعني، باش نعطيهم فرصة ثانية تخليهم، يعني، يعملوا في النشاط ويدخل في الاقتصاد الوطني. وكذلك إعادة جدولة القرض الأصلي. ولهذا هذه الاتفاقية هذه هي بشرى خير، وهي بالنسبة للمؤسسات اللي تمولت قبل 2011، اللي تعاني من صعوبات في تسديد الديون تاعها. اليوم في إطار هذه الاتفاقية غادي تكون لهم فرصة ثانية لإعادة نشاطات يعني المؤسسات تاعهم، وبالتالي يعني كما قلنا يعني نضمن يعني ديمومة هذه المؤسسات المصغرة، وبالتالي ديمومة مناصب الشغل اللي خلقتها، وكذلك تبقى هذه المؤسسة كلبنة في بناء اقتصاد متنوع. Deg ubrid ubeddi deg wudem uherreb d lǧerimt ineḍmen, teṭṭef lmefraza n lǧic aɣelnaw asnaṭ di Beskert imuherreb yella di lkamyu di 30 n iqenṭaren seg Sebsay. U seg uɣer yict qument terbaɛin n iɛessasen n lersam di Tbessa ad ḥebsent 10 n yudan xsen ad rgen berra bla lqanun. Amek ṭṭfent 24 n imuhajren berra lqanun si mennawt n tmura di Tlemsan, Beccar, Wergla d Ɣerdaya. U di Ɣilizan d Mestɣanem ṭṭfen ijadarmiyen kter n 4000 lwaḥdat si mennawt n tɣawsiwin yettwaswayen. Di lexbarat n berra, di tmura leǧnas di niɣ u di temsalt taṣeḥrawit, iwekked umaray amatu n tmura yedduklen, Antonio Guterres, di tewriqt-nnes yeqqnen ɣer temsalt n Ṣṣeḥra uḍehri yettusiɣen di ddewret tis 72 n terbiɛt tamatut n tmura yedduklen, iwekked f ulzam usmiri n wakrus n teɣmert-aya, mani yutlay f ubday n lxedmet n umfaweḍ i usebrid atrar jar n Ǧebhet Lpolisario d Lmerruk f lǧalt n umwaḍ ɣer lḥel n tsertit ad yucen i ugdud aṣeḥrawi lḥeqq-nnes deg uṭṭaf n yiman-nnes. Deg waddal, ur n umwaterna terbaɛt n Zambia terbaɛt taɣelnawt iga usneɣmay azambi n ddwet n tneɣmast yenna deg-s belli terbaɛt-nnes terna ɛla xaṭer iga lxuṭṭet teḥla ur n umeẓray-nnes hiẓẓagt di ddifaɛ n terbaɛt taɣelnawt. U seg uɣir-nnes, asleɣmay aɣelnaw Lucas Alcaraz yesqirr belli tarbaɛt-nneɣ texṣer di ṣṣiraɛat jar n imiraren. لعبنا بحرارة شديدة واكتفينا بالتصدي للفريق الجزائري في الشوط الأول وتركنا لهم مجال اللعب، لكن في الشوط الثاني استغلنا الضعف في وسط الدفاع، لأن لاحظنا أن وسط الدفاع الجزائري ثقيل، فسجلنا هدف وكدنا نسجل أهداف أخرى. إذن أظن أن نقطة ضعف الفريق الجزائري كان يكمن في الدفاع. Je crois que quand vous parlez de duel perdu, vous avez entièrement raison. Et c'est l'une des raisons qui a fait qu'aujourd'hui on a perdu le match. L'entraîneur, il joue pas, il est pas sur le terrain. C'est nous qui sommes sur le terrain. Et c'est nous, en ce moment même, qui ne faisons pas le travail. C'est pas l'entraîneur. Parce qu'il joue pas, lui. Il nous donne sa façon de faire, sa façon de jouer, et cetera. Mais il est pas sur le terrain. Et nous, on est sur le terrain. Nessaram tarbaɛt taɣelnawt ad d-twella mammek tella. Ma imdukal-nni li newweḍ ɣer uneggaru n uɣmis n wass-ayi, ɣimet di lxir d lehna.